耐心懂吗？上帝你卡卡玛尼，基菲卡耐心懂吗？上帝你卡卡玛尼。Sampai sehingga to media takut semua saya hasil itu tuh beberapa opung beberapa kata sampai ke nama kami baik lah beberapa yang terpro. Jadi joto semano sini Maharaja Bikram Kishore Malik ini Delhi University 79 ini abunuruk sayuno ini para juga joto jaga nama kita sini para ini bos orang dari joto no mahikeno sini de koroksa de sini bubagram bisingo paithak ono sini koroksa bo belaike tamne bono modern architect ni bose bono no tai belaike visionary koroksa sini bubagram bono ini bini o dimane salno sing hanyo itu kai tongmolia ba sing bono sing bin mang thoro kai nai sing borom ya kai tongmolia sing abone bagai sing oro kaileka sini joto noro manjak baikya sini sini amsani MLA tongoro sini amsani no sini MDC tong ang joto ni bimang laka sini kesam monti tong kesam MDC tong joto semua hikeno sini komuni amang ko kailai ini kalau sing borom ya mulai dai sini manjak ma sini rumah semua ya mulai ini Norok Jokan Shu, Kini Bubagra, Maharaja Bikram Kishore Manik Bahadur 79 death anniversary. Amo sini Kumulum, sini kita sini capital, orang sini Bubagra ni, orang statue, orang orang kumbang amin aja, orang tanggo sini kesam, menteri, respected minister, orang dia. Tai Noam Saidino, NBC kita Deborna, Tai orang Hemant Pagyachi, Am Saidino, Sikla Bogan, Vice President District ni, Tai Bortoman, MDC Borong Jiten, Tai orang Hemant Pagyachi ni orang ni kesam, MDC Borong Gonis Deborma, Tai Jotono, sini orang Warriors Rock, Prokasong, Tai Joto, sini orang ni Joto, leaders of Tongpayo. Jeng tini actually sana thangkai mo chini bagai kaisa odin belai mudo khajang ko tini se 79 years ni sekang chini Bubagra Maharaja Bikram Kishore Manik Bahadur tini chini mono tal bagai bini thimani shalno jongtang mapalai actually sana thangkai bini laibunga belai short time no have significance noro jotoni sigo chini modern architect jago bochin tiponi modern architect namni bagi male bini one sok mani bini je thinang bini je future forecast mo belai keno tam chanai bono belai buini se alada gai bo actually komjor awono only 39 years bo baseka haipano tini dunia wo chotto jagoni bini bumung to kachi tipala bo kasi imang mu kalang thangmani oi imang rokno tini jeng bini je imang rokno wang sugui tini jeng belai keno onek somay khamo onek somay jeng bini je wang sukma rokno
어뭐 그 khách lang me ni bagai jeng joton tini safar bo khai tongo an bagi jeng bini busuk chin maharaja production mani ko bahadur bini je tangpai ebar no bo tini tangai ni phaimon bagai jeng joton tini thamchani mario jeng joton tim lai tongo ebong jeng tini o statue o tini khumala bagle mini bisingte bin atta shanti ngthong jeng mobo nirapotta jeng palam ma khainai khailina gakai jeng actually chini thinang obono bini je tangpai ebar bini je nasik mano bini je tribani vision no goi jeng bini je vision no jeng bahai ke success khaiman oboni bagini jeng tini bono moi to khai protect bosono jeng pai lai tongo joto ti prasarok tin joto jaga ono sudo o khumlung khati ya jeng dosra madop kaim bo jeng bono bini ko statue o jeng khumbak laikha ebong bini thuitano bahaino khimani simalungu bahaino ini chini joto warriors rock agartala o bini omangro bini joto jaga khumbak jagai tongo sara tipan borok tin joton mandai 가운데 그 지금 하는 거자고 이런 저도 단차 가이 증거라 진호 공동 함께 저도 보러 가이 지금 민망 비니 이제 스테이지 가이 증 공부가